IT, online education a zir ngaitu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hminin cibai ka lo buk leh sal a si. Tuiṭum khalah kan zirlai kan peh ding ih Khrih thurin zirlai pariatnak, lo len video pariatnak a si ih, himi zirlai hi Khrih thurin ah a netnak kan zir dingmi a si timi te kha hmaisa ah ka run rel duh. Le a thok ihsin a cem tiang felfai le ṭha tak ih nan zirnak parah tampi lungawinak ka nei ih kan zirmi sung ihsin online ih simawk video tuah a si vekin hi famkim lonak tete tla um thei, cun ṭongkam hman sual ti vek tla um thei ih, ngainuam lo ti vek tla khi a um thei ih, cuangah ngainuam lo vek maw, ṭong sualmi vek tla si maw, a rak um a si le khon cu in ngaithiam uhla, cun ka relmi a fiang lo tete tla um a si len, keimah pumpak khal ihsin sut ka theih, kan zirmi thawn pehpar awmi, nan feng lomi maw, ka rel feng lomi tete ummi pawl kha sut ka theih ringring timi kha ka run rel duh. Si le khon cu tuiṭum hi kan zirlai netabiknak a si ih, kan zirlai netabiknak ah ziangmi si kan zoh ding ti a si le khon, Jesuh in ka si a timi pasarih maw, ka si a timi pasarih, seven I am an timi rang cun khami kha tuiṭum ah kan zoh tlang dingmi a si. Le tuiṭum ah hin Khrih thurin kan zir tikah sim zo bangin hiti tikcu nei le video tuah ih zir a si vekin duhthu a sam maw vun ti ahcun duhthusam tuk cu a si lo. Ziangahtile Bible tlawng ih hmun rori ih zir tla a si lo tikah a cang thei tawkin ih tawi si, cuihsin felfai thei bikin le Khrih thurin thawn a pehparmi tamtak lakah kan theih ṭul zual ih ka ruahmi tete pawl kha tuiṭum ih kan zirmi si. Kan zirmi lengah Jesuh thuhla theih bet ding, zir bet ding tampi a um lai ko nain tuiṭum ih kan zirmi pawl hi thupi hleice kan theih tengteng ṭul ih ka ruahmi pawl an si timi te kha kan a video netabiknak a si vekin ka run rel phah duh sisehla. Le a si len kan zirlai ah kan vung lut cih hngal ding ih, Jesuh in ka si a timi pasarih, seven I am, cumi pawl cu ziang pawl an si timi kha kan zoh tlang ding si. Hmaisabik ah Jesuh in ziang ka si a ti ti si len, nunnak sang ka si tiah kan a ti. Le Johan bung 6 cang 35nak ah Jesuh in an hnenah cun, keimah hi nunnak sang ka si. Ka hnen ih a rami cu a ril a rawng dah lo ding. Keimah i zumtu cu a ti a hal dah lo ding, tiah khan a ti. Le Jesuh in nunnak sang a si thu a rel ih, hihi ziang tikcu, ziang boruak vek ah so a rel kan ti a si len, mi 5000 rawl a dar thluh pekte ih a relmi a si ih, Jesuh hnenah mi ṭhenkhat an rat tikah Jesuh in ziangtin ha ti ti a si len, rawl ka lo do ruangah, rawl ka lo dar ruangah ka hnenah nan ra si hi, tiah khan Jesuh in a ti maw? Mipi tampi in Jesuh an ra hawl sal ih Jesuh in sangkhop zet ih nan ei ruangah in ra hawl a si, tiah khan a ti. Cuih ṭum ah Jesuh in ziangtin ha sim ti a si le khon cu, a siat theimi rawl hrangah hna ṭuan hlah uh, sikhalsehla kumkhua daihmi rawl hrangah ṭuan uh, tiah khan a ti. Le kumkhua daihmi rawl hrangah ṭuan uh, a ti. Le himi ah van sim ka duhmi cu ziang a si ti a si len, kan lei taksa nunnak ding hrangah ti le rawl a ṭul. Si lo maw? Ti le rawl ei kan ṭul. Cucu kan lei taksa nunnak ding hrangah a si. Cuvekin kan thlarau nunnak ding hrangah rawl a ṭulmi a um ve. Jesuh in ziang a ti, a siat theimi rawl hrangah hna ṭuan hlah uh, a ti tikah hna ṭuan bembem lo ding timi kha rel duhnak si loin, khami hnak ai cun a thupi sawnmi kumkhua daihmi rawl hrangah ṭuan sawn uh, a ti. A si len kumkhua daih rawl timi cu ziang so a si kan ti a si le khon cu, kumkhua daih rawl timi cu amah Jesuh Khrih nunnak sang a simi zum kha si. Maw? Amah Jesuh Khrih kha kumkhua daih rawl timi ih a rel duhmi a si, ziangah ti a si len nunnak sang ka si a ti ruangah. Maw? Jesuh nunnak sang a sinak cu kumkhua daihmi rawl a sinak a si. A si len kumkhua daihmi hrangah ṭuan uh a ti tikah, cuih kumkhua nunnak ngah dingah cun ṭuannak in kan hlawh ding maw si timi kha ruahnak a um thei. Jesuh in a timi cu ziang a si ti sin cu, Pa in ṭuan hai seh ti a lo duhmi cu a thlahmi Fapa zum hi a si, a ti. Curuangah ṭuan timi kha kumkhua nunnak kan ngah theinak, kumkhua nun, kumkhua rawl hrangah hin ṭuannak in kan hlawh ding ti lampang si loin Pathian in ṭuan hai seh ti in duhsakmi cu a thlahmi Fapa zum hi a si. Curuangah Jesuh in, "Kei cu nunnak sang ka si," a ti. A siat theimi rawl hrangah si loin kumkhua a daihmi rawl hrangah ṭuan sawn uh a ti tikah ziang kha a sim duh? Jesuh hi nunnak sang a si. Cui nunnak sang a simi Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih a zumtu pawl in kumkhua nunnak an nei tinak si. Le Efesa bung 2 cang 1 kan siar tikah cun kan sualnak ih ruangah thlarau lamah mithi kan si zia kan hmu thei maw? Thlarau lamah mithi kan si, kanmah tein nunnak kan pe aw thei lo. Nunnak sang cu Jesuh Khrih a si ih, cui nunnak sang a simi Jesuh Khrih a zumtu in kumkhua nunnak an co a si timi kha Johan bung 3 cang 16 ah fiang tein kan hmu thei. Pathian leilung hi duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek, zokhal amah a zumtu cu kumkhua nunnak an nei ding. Curuangah nunnak sang cu Jesuh Khrih a si. Cui Jesuh Khrih a zumtu cu kumkhua nunnak neitu an si. Curuangah phundang zawngin, a sang zawngin kan rel a si len, Jesuh Khrih nunnak sang a eitu, a eitu ti umzia cu a zumtu pawl in kumkhua nunnak kan nei. Cucu kumkhua rawl, kumkhua daihmi rawl timi a simi tla a si. Le a pahnihnak ah Jesuh cu ziang a si ti a si len, amah in a timi cu tleunak ka si tiah khan a ti. Le Johan bung 8 cang 12nak ah Jesuh in hitin a ti. Jesuh cun Farasi mi pawl hnenah, "Kei cu leilung ih tleunak ka si. Zokhal keimah ih thluntu cu a nunnak ah tleunak a nei ding ih khuathim sungah a feh dah lo ding," tiah a ti. Le himi hi ziangtikcu hrawngah Jesuh in a sim ti a si le khon cu ih puanthlam puai tikcu hrawngah a si. Himi puanthlam puai tikcu ah hin ih biakinn tual kan ti kei cu, Mirang cun ih women's court an ti lo le, court of women an ti. Nunau umnak hmun ti si loin nunau an thlen theinak cin a hmun kha si. Cumi khan lan thei lo. Khatawk ah khan ziang kan ti ding, meifar lo le mei-inn kha nasa takin an vang ih, cuihsin khai meisa an vanmi cu Jerusalem hmun kil tin ihsin hmuh theih a si ti kha si. Khai tikcu hrawngah Jesuh in, "Kei cu leilung tleunak ka si," tiah khan a ti. Le tleunak cun kan lamzin in hmuhter ih tlukrilh bahnak le borhhlawh tenum pawl pal lo dingah in fehter maw? Cuvekin Jesuh Khrih a zumtu pawl cu tleunak neitu kan si ruangah khawvel sualnak lamzin nawh zawh nawn loin thianhlimnak lamzin ah hin ke kan kar ṭheu. Cucu Jesuh tleunak a sinak si. Hitin run sim sehla, hlanlai ah cun khuatin ah hin electric tla kan nei lo ih, zan thimpi ih kan feh tikah leikuar maw kan pal nga, lo len leipawng maw kan sit nga, lo len tenum ziangziang si maw tla kan rak pal nga, kan tolh nal kan bah ṭheu. Asinain dat mei, torch light maw, lo le meifar si maw, kan vang ih kan feh tikah cun cui tleu in kan lamzin ah ziang a um, a pawng in hmuhter, a kuar in hmuhter, a tenummi cenbek maw, a ziang ek, ziang ek tla si maw, in hmuhter. Cui tleunak in kan lamzin ah ziang a um ti in hmuhter ih, a pawng a um asile sit lo dingin in karter, a kuar um khal asile in kanter, lamlak ih tenum a rak um khal asile pal lo dingin in helter lo le in kanter. Si lo maw? Cun tleunak cun kan lamzin kha in khih hmuh. A umzia cu ziang a si? Jesuh Khrih cu tleunak a si. Jesuh Khrih a zumtu pawl in tleunak kha an nei. Tleunak kha an neih zo ruangah nitin nun ke an karnak ah sual lamzin maw, tisa duhnak, khawvel nomcennak le borhhlawhnak lamzin sawn loin kan ke kar khal tleunak lamah, amah bang sinsinnak lamah thianhlimnak ah ke in karter vivo ti kha si. Le Matthai bung 5 cang 13 kan vun zoh tikah hitawkah Jesuh in zumtu pawl hi leilung pumpi hrangah tleunak kan si thu kha a sim. Cuti a si len Jesuh in, "Kei cu leilung tleunak ka si," a ti. Cule zumtu pawl cu, "Nannih cu leilung ih tleunak nan si," in ti lala. Leilung tleunak kan si veve ih tleunak veve cu kan bang aw si lo sawm timi kha ruahnak a um thei ti. Se zumtu khal tleunak kan si. Zumtu tleunak kan simi, kan sinak ih umzia ih a sim duhsanmi cu ziang a si ti a si len, zumtu cu khawvel mi thim sungih a um laimi pawl hrangah kan thil ṭha tuahmi hmangin ih thil ṭha kan tuahnak in tleunak neitu kan sinak kha a langsuak dingmi kha si. Cuti mi in kan nunzia le thil ṭha kan tuahmi kha an hmuh tikah van ih a ummi Pa kha an thangṭhat ding a ti. Curuangah zumtu tleu kan si dan cu zumlotu pawl ih hmuh ah, zumlotu pawl ih mit hmuh ah kan nun dingfelnak le kan nun ṭhatnak, kan nun ihsin rah ṭha a suahmi an hmuhnak ding thu kha simnak a si. Le Jesuh Khrih cu tleu ka si a ti tikah anih cu tleu taktak, tleunak hram a si. Sinain kannih zumtu cu tleu in ti ko nain kanmah tein tleunak kan nei lo ih Jesuh Khrih ruangih tleu a si fangmi kan si timi te kha run sim ka duh. Tahṭhimnak ah, ni cu amah in tleunak a nei. Curuangah ni cu a tleu. Thlapi in tleunak a nei ve. Asinain thlapi in amah in tleunak a nei lo ih ni tha lo le ni dat ruangih rak tleu sawng a si. Cuvekin Jesuh Khrih cu tleunak hrampi a si ih kannih zumtu cu Jesuh Khrih ruangih tleu ve fang kan si. Jesuh Khrih a neitu pawl cun lamzin ṭha ah ke an kar, thianghlimnak lamzin ah an feh vivo, an nunnak ihsin thil ṭha a rah suak sinsin. Cumi kha zumlotu pawl hrangih tleu kan si venak cu si. Timi te kha sisehla, cuihsin Jesuh in ziang ka si a ti, ti a si len, sangka ka si, tiah khan a ti. Le Johan bung 10 cang 7 cang 9nak ah Jesuh in hitin a sim sal, "Thungai tein ka lo sim, kei cu tuu hrangah sangka ka si," tiah a ti. Le tuukhal pawl cu tuu hrangih sangka an si dan cu ziang a si ti a si le khan cu, tuukhal pawl in tuu an khalh tikah tuhruang maw, tuu retnak hruang kha a um. Khami in ka pakhat lawng a nei. Ka pakhat lawng a nei ih cumi sungah khan tuu pawl kha an lut ih tuu pawl an lut ṭheh tikah tuukhaltu kha khai sangka ah khan a riak cih. A riak cih. Ziangah ti a si le khan cu tuu pawl a kil, sahrang an run ve lonak dingah. Culen tuu pawl an rung luh tikah tuu pawl kha a rak siar ih amai tuu pawl, tuu diktak pawl kha a lutter. Tahṭhimnak ah tuu lo cinghngia tla rak tel bang ta sehla a lutter lo ding tinak kha si. Curuangah sangka ka si a ti tikah tuu pawl ih an ruhnak hruang sangka kiltu a sinak vek thawn kha Jesuh in a run relmi kha si. Tuu hrangah sangka ka si, tiah khan a ti. Le himi in a langtermi cu ziang a si ti a si len, Jesuh Khrih lawng hi Pa hnenih kan thlen theinak sangka umsun a si zia le amah zumtu a hnenih a luttu pawl cu an him maw? Satan pa khal in a siatsuah thei nawn lo, a kut sung ihsin a siatsuah theitu zohman an um lo timi kha langternak si. Le Jesuh hi Pa hnen kan thlen theinak sangka a si. Jesuh a zumtu pawl cu Satan pa khal in a siatsuah thei nawn lo. Zohman in ka kut sung ih ta hi an la thei lo ding, tiah Jesuh a ti vekin Pa hnen kan thlen theinak le kan himnak a si zia hi a langternak kha si. Cuihsin palinak ah ziang ka si a ti, ti a si le khan cu tuukhal ṭha ka si, tiah khan a ti. Johan thotho bung 10, cang 11 le cang 14nak ah ziangtin a ti. Kei cu tuukhal ṭha, tuu hrangih a nunnak a pe siangtu ka si, a ti. Le tuukhal ka si, a ti men lo ih tuukhal ṭha ka si, tiah khan a ti kherkher. Le zumtu pawl lo le Pathian minung pawl hi thukam hlun lam khal kan zoh a si len, Pathian minung pawl hi tuu thawn tahṭhim hi kan rak si ṭheu. Culen Pathian hi tuukhaltu tla ih tahṭhim kan ti kai cu, Pathian hi tuukhaltu vek ih rel a si. Sam number 23 siarnak 1nak ah David in Bawipa cu ka tuukhal a si, a ti tikah David ih tuu kha Pathian a khalhsak timi lam kha rel duhmi a si lo ih Pathian cu amah khaltu a si zia kha relnak cucu ka tuukhal timi zia a si. in rundamtu, lo len keimah rundamtu kan ti tikah, kanmah rori in runtu a sinak kha relnak a si vekin David in ka tuukhal ṭha a ti tikah amah rori khaltu a sinak kha a relmi kha a si. Le Ezekiel bung 34nak lam khalah khan Pathian hi Israel mi pawl khaltu a sinak kha fiang tein kan hmu thei. Le Jesuh cu a mi pawl hruaitu, kilhimtu le an ṭulmi ngaihtuahsaktu a si. Jesuh san lai ah sakhua hruaitu pawl cu tuukhal ṭha lo maw, mai hlawknak ding ruat ih mipi hruaitu an si. Jesuh amah vek si loin, Jesuh cu anmah vek si loin a danglam, anih cu tuukhal ṭha a si ih a tuu hrangah a nunnak a pe siang. Sancop tuukhaltu pawl le tuukhal ṭha lotu pawl cun an tuu hrangah an nun an pe siang lo. Sahrang rat tla le an tlansan ṭheu men. Si lo maw? Sinain Jesuh cu a tuu hrangah hin a nunnak petu a si zia, tuukhal ṭha a sinak kha a tarlang a si. Le a tuu pawl pumpak in a thei, an hmin in a ko, a ko thei ih ṭha zetin a kilkhawi hai timi kha Johan bung 10 cang 3nak ah kan hmu thei. Le Jesuh cu kanmah in khaltu a si, kan cah lonak, kan harsatnak, kan buainak pawl hmuahhmuah in theihsak ṭhehtu a si. Cun a khalhmi tuu kan si bangtukin tuukhal Jesuh kanmah in khaltu a si vekin tuukhal Jesuh ih aw hi kan ngai dingmi kha si, a aw kan ngai a thupi. Ih tuukhal Jesuh in kan hrangah a nunnak tiang a pek ih in duhdawt bangtukin khat le khat duhdawt aw ve dingah a keneh thlun dingin in tanta a si. Le a panganak ah Jesuh ziang a si ti a si len, thawhsalnak le nunnak ka si, tiah khan a ti. Le Johan bung 14 cang 6nak ah Jesuh in, "Keimah cu lamzin le thutak le nunnak ka si. Keimah hnenin siar lo, zohman ka Pa hnenah an thleng thei lo," tiah a ti. Hi tu hi a thih hlan te ah Jesuh in a simmi a si ih, Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah an hrangah ih umnak rem dingah a feh ding thu a simi Thomas in, "Ziangtin so na fehnak ding lamzin cu kan theih thei ding?" tiah Jesuh a sut. Cuti ih a sut tikah Jesuh in hitin a let, "Keimah cu lamzin le thutak le nunnak ka si," a ti. Jesuh in hi thu a sim tikah a sim duhsan bik cu amah Jesuh lawng hi Pa hnen thlen theinak lamzin umsun a si. Pa pholangtu a si vekin amah lovin zohman Pa hnenah an thleng thei lo. Lamzin a si vekin Pa hnen kan thlen theinak dingah lamzin khihhmuhtu signs men a si lo. Maw, Jesuh kha lamzin khihhmuhtu, "Aw, hi lamah feh uh, hi lamah feh uh," ti ih lamzin ih signs an tar vekin Jesuh kha lamzin hmuhtu a signs men si lovin a lamzin rori a si ti kha fiangten kan theih ding a ṭha. Satan hi thuphan a si ih, thuphan hmuahhmuah ih pa khal a si. Johan bung 8 cang 44 ah kan hmu thei. Asinain Jesuh cu thutak a si ih, a sungah thuphan a um ve lo thung. Cun keimah cu lamzin le thutak le nunnak a si. Nunnak a sinak cu a tlun lamah tla kumkhua nunnak sang a sinak kan zoh zo ih, cuihsin thawhsalnak le nunnak a si zia thu tla tuah hin kan run zoh ih, si lamzin le thutak le nunnak a ti tikah Jesuh hi kumkhua kan nunnak a sinak kha a tarlannak kha a si. Le hitawkah hin ka run sim dan kha ka kan deuh bang ih thawhsalnak le nunnak. Aw, tu ih ka simmi sawn kha cu ziang a si ti a si len, aw, lamzin le thutak le nunnak ka si a timi kha ka sim hmaisa ih, le lamzin a sinak cu amah lawng hi Pa hnen kan thlen theinak a lamzin umsun a si. Sakhua dang hi Pathian hnen thlen theinak a si lo. Biaknak dang, zumnak dang timi hi Pa hnen kan thlen theinak a si lo. Vanram in lamzin pakhat lawng a nei. Cucu Jesuh Khrih. Jesuh Khrih tel loin zohman vanram an thleng thei lo tinak a si. Thutak a si. Thutak a sinak san cu ziang a si? a sungah hin thuphan a um lo. Satan cu thuphan a si, thuphan hmuahhmuah pa a si, a sungah thutak a um ve lo thung. Nan Jesuh cu thutak, thuphan rawi lo a si. Le ka sim kanmi kha ka van sim sal ding i, tawkah a panganak ah thawhsalnak le nunnak ka si, tiah khan a ti. Jesuh in a hnenah, "Kei cu thawhsalnak le nunnak ka si. Zokhal keimah i zumtu cu thi hmansehla an nung ding." Johan bung 11 cang 25nak ah fiangten kan hmu thei. Le Jesuh in hi thu hi Mary le Martha hnen i a ṭongmi a si i, Mary le Martha in an ṭapa Lazarus a thih thu Jesuh hnenah an sim i, Jesuh a besit thu an sim i, Jesuh kha ra lo li lovin ni hnih a vun cam bet tikah an duhdawt zetmi an ṭapa Lazarus cu a thi. A thih hnuah Jesuh a ra i, Jesuh a rat an hmuh tikah, "Aw, Bawipa, nang cu um cila kan ṭapa hi a thi lo ding nan," a ti. Cumi ṭumah Jesuh in, "Keimah cu thawhsalnak le nunnak ka si," tiah khan a ti tikah, an ṭapa hi Jesuh in a thoter ding ti hi an zum ban lo i, "A si, Bawipa, kan ṭapa cu ni neta bik ah cun a thosal leh ding," tiah khan an ti. Hmansehla Jesuh cun amah kha thawhsalnak a si zia langfengternak dingah Lazarus kha thihnak ihsin a kai tho timi kha fiang takin kan hmu thei. Le Jesuh tel lovin nunnak le thawhsalnak a um lo. Amah hi nunnak khal a si, nunnak sang a si, culen thawhsalnak khal a si. Cun thawhsalnak a si zia langter dingah mithi tla a kai tho, cun amah khal thihnak ihsin a tho taktak. Curuangah mithi thawhsalnak a um lo ti a rak fehpitu pawl, Sadusi pawl i zumnak khal thuphan ah Jesuh in a canter. Amah a rori khal thihnak ihsin a tho i a thi sal nawn lo. Cun thawhsalnak rori a si i, ni nikhat ah amah i ruangah kannih khal kan thosal leh ding a si timi kha pheh thei lo i langtertu a si. Le Jesuh Khrih a zumtu pawl cu kumkhua nunnak neitu an si vekin hi lei taksa a thih hmanah, cucu kan thuanthu a cemnetnak si loin nunnak hram kan thoknak a si sawn. Cun Jesuh cu thihnak nehtu a si vekin thihnak ihsin a thosal, cuvekin zumtu a itthatmi pawl khal thihnak ihsin kaihthawh kan si leh ding i kumkhua in amah thawn kan um tlang leh ding a si. Le lamzin le thutak le nunnak run sim zo i a netnak hrangah cun, a pasarihnak ah cun ziangha ka si a ti, ti a si len, sabit hri ngaingai ka si, tiah khan a ti. Le Johan bung 15 cang 1nak ah le cang 5nak ah kan hmu thei. Jesuh in, "Keimah cu sabit hri ngaingai ka si i ka Pa cu hmuan neitu a si. Keimah cu sabit hri ka si i nannih cu a hnge nan si. Zokhal ka sungah a um i kei khal a sung i ka um cilhmi cun rah tampi a rah ding, ziangahtile keimah tel lo cun zianghman nan tuah theimi a um lo," tiah Jesuh in a ti. Le Jesuh in, "Keimah cu sabit hri ngaingai ka si," a ti tikah a dungthluntu pawl mitthlam ah a lang fiang zet dingmi cu Israel mi pawl hi Pathian i sabit hri lo len sabit hmuan vek i rel an si ṭheu. Maw, thukam hlun lamah khan Pathian i Israel mi pawl hi thlarau lam rah suak i, maw, thlarau lam rah a simi dingfelnak pawl, diknak le thianghlimnak pawl rah suak ding i a cinmi an si lai ah an rah suak lo, an pial, rahsia an suah, sorry, rahsia an suah, thu an lung lo, milem an biaksan ringri. Curuangah Jesuh cu Israel mi pawl i an si dingmi an si ngah lomi kha Jesuh Khrih in a run si famkim. Maw, Jesuh Khrih cu rah ṭha kha a run suah. Cuihsin Jesuh in a simnak ah amah hi sabit hri ngaingai a si i zumtu pawl hi a hnge kan si. Cun Pathian hi hmuan kiltu a si, tiah khan a ti. A hnge pawl cu a hri ngai i a hri ngai thawn an pe awk lawngah rah an rah. Maw, cubangtukin Jesuh zumtu amah thawn a pe awmi lawng kha thlarau lam rah kan rah thei tinak si. Zum lotu, Jesuh thawn a pehtlai aw lomi pawl in thlarau lam rah kha an rah thei lo. Zumtu pawl lawngin, Jesuh Khrih nun a neitu pawl lawngin thlarau lam rah kha kan rah thei tinak kha a si. Le Jesuh tel loin Thlarau lam kan rah thei lo. Rah suak ding khalah beiseimi kan si lo. Rah suak ti umzia cu ziang a si? Rah suak ti umzia cu rundamnak kan co dinhmun lawngah duhtawk loin, kan nunnak ah maw, kan nunnak ah midang hnenih nun hmang ding, midang hrangih nung ve ding, nun hmang ding kan sinak kha rah suak timi ih a sim duhmi si. A umzia cu rundamnak kan co lawngah duhtawk loin Khrih hrang khalah nung ding kan si, cule midang hrang khalah nung ding kan si. Cumi cu rah suak timi a umzia cu si. Cun Jesuh Khrih a zumtu Thlarau Thianghlim a neitu pawl lawngin an rah suak thei. Nun tam timi umzia cu langsuak nun, mai hrang si nawn loin midang hrangih va nun kha si. Johan bung 10 cang 10 kan siar tikah Jesuh in ziang a ti? Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an ngahnak dingah ka ra a ti. Khatawk ih tlamtling zet a timi kha abundant life ti a si. Tlamtling ti in a langtermi cu nun tam maw, luangsuak nun khami kha a langter duhmi si. Cun Jesuh in ka si a timi pasarih pawl cu ziang a si? Jesuh cu nunnak sang a si. Jesuh cu tleunak a si. Jesuh cu sangka a si. Jesuh cu tuukhal ṭha a si. Jesuh cu thawhsalnak le nunnak a si. Jesuh cu lamzin thutak nunnak a si. Jesuh cu sabit hri ngaingai a si. Le cucu Jesuh ih sinak pawl si. Le hi hmuah hi tuiṭum kan video ah kan zir theimi, kan zir dingmi ka tarlanmi pawl sehla. Cun video ih a rung lang lomi thil pakhat a um ih cumi cu Jesuh ih hmin le sinak pawl timi kha kan zirlai bu ah khan Excel in ka tuah ih khami kha Bible bung cang thawn kan rak siar ding. Jesuh ih hmin, name maw, hmin le sinak, sinak timi cu title maw, hmin ngaingai a si lo nain kawhnak lo len Jesuh hmuhsaknak khami kha title an ti. Cumi pawl kha Bible sungah tampi a lang ih cucu hitawkah Excel table in kan zirlai bu ah a neta bik ah thupi pakuanak ah ka ret ih cumi cu hiti von sim fiang ciamco ding thil a si lem lo ih ruangah hiti sim ciamco ṭul thil a si lo ih, kan nei ih kan kol ding ka duh ruangah hiti hin Excel in ka tuah ih kha kha kan zirlai bu ah nan rak zoh kei. Cahmai nambar 26nak ah le 27nak ah khan, 28 tiang a si cu, khan ah khan zoh thei a si, kan rak zoh ding aw. Le a neta bik ah Jesuh thurin nih a huap thei cin hi a kau zet ih, hi cahram cun a ṭul cuang ih ruahmi pawl lawng kha a tarlang maw? Cule hi cahram in Jesuh cu ziang a si ih kan hrangah ziang a tuah timi a sim. Cuihsin kan zirmi pawl an si. Jesuh cu Pathian za ah za, minung za ah za, cun Pathian minung, minung pawl rundam dingah Pathian rori minung ih rung cang a sinak thu pawl kan zoh ih, minung ah a rung cang ko nain Pathian a sinak a hlo cuang lo. Pathian a si vekin thil ti theinak, fimnak, thianhlimnak a nei ih minung a sinak in a rilrawng, a tihal, a riahsiat ninghannak pawl tla a tuar ve. Cuihsin a suahnak thu kan zoh, a hnaṭuannak kan zoh, a thihnak thu pawl kan zoh ih a thawhsalnak thu pawl kan zoh ih, cuihsin Pathian in khuakhanmi pawl a hlawhtling ter ih amah zumtu pawl hruai dingah a rung ṭum sal leh ding thu khal kan zoh ih, cun amah cu Pathian thutak langtertu kan profet, kan sual thawinak hrangah a hlantu puithiam a si ih, ziangkim uk theitu ding kan siangpahrang a sinak thu pawl khal kan zoh. Silen khati hmuah kha tuiṭum kan video a netnak ih kan zirtlang theimi sisehla, nan zate parah ka lungawi. A thawk ihsin a cemnak tiang hi vekin tikcu hmang thei ding ih lam in hruaitu parah, lam in hruaitu Pathian parah lungawi thu ka sim ih, cun teimak suah zet ih a ngai a zirtu nan zate parah khalah lungawinak tampi ka nei. Kan zirmi hi a zate cun kan hlawkpi thluh kher lo tla si men thei, nain khuimaw tawk zawn tal ahcun kan rak hlawkpinak tete cu a um ding ka beisei. Keimah khal in himi kan zirlai bu ka timtuah tikah hin a thar in thazaang ka ngah ih a thar in tla hlawknak ka ngah ih ka hrang khalah a man netnak run rel duhmi sisehla, Pathian in nan zatein thluasuahnak lo pek cio hram seh. Amen. Lungawi.